Nanko ke uCanzibe uhlangana nomqungu. Bahlangana enkwarini. uCanzibe uhamba nabangani bakhe. Hayi ke kumnandi, kuyajuxuzwa kumandi laa nto. Jonga, ndithi kubile nemisintsila apha indlela okumandi ngayo. Hayi mani, kukho la ma-gentlemen amabini ahleli phaya. Thatheke ke lena kuthiwa nguCanzibe. Xa ithatheka kanjalo lena kuthiwa nguCanzibe, afike nyani awave umqungu, amwavele like uyambulisa. Hayi naye uCanzibe amamotheka abulise back. Hayi ke kungekudala eze umqungu azobulisa uCanzibe. uCanzibe naye avume. Xa egqiba uvuma ke ngokuCanzibe azazise ke ngoba igama lam ndingumqungu, ndihlala eJoburg North. Athi ke yena ke uCanzibe, hayi ndivuyela ukwazi bhuti nam wethu ndingwalapha eRhawutini. Hayi ke athi ke ngoku uCanzibe, kutheni le nto wena usopa awuseli? Athi andiseli, kodwa bendizoselebreyitha nefriend yam kune-case esiye sayiwina. Case yantoni leyo? Hayi kunomnye umntu ebetyholwe ngento ethile, so siye sayiwina. Oh, yilawyer? Ewe ndiyiloya. Oh, very nice. Ngexesha ke wangena inkiya ngalawo maxesha boma-2012, 11 ezakliya eziyabomos. Hayi nyhani ke nabancokole nyhani, kube mandi ke shem. Yho, hayi ke athatheke uCanzibe ngoba lo bhuti ngubhuti ozithobileyo, ngubhuti onganamagama amanintsi. Hayi ke ngoku sekufuneke begodukile ke ngoku. Hayi ke umqungu athi, hayi bendicela unigodusa bethuna unmind, plus mna yabona uba khange ndisele nosela. Hayi nyhani, bakhaphe ke ngoku abangani bakaCanzibe. Ugqiba kwakukhapha abangani bakaCanzibe, akhaphe ke ngoku uCanzibe, batshintshisane ngenamba. Hayi ke nyhani ke nokhuthele ke ngoku umqungu, mane uyafowuna uyabulisa, utsheka umntu impilo injani kwaJakacima. Hayi ngenye imini ke uyaqala ke ngoku uCanzibe empilweni yakhe ukuthunyelelwa amabhlom. Athumelele amabhlom umqungu. Okungabi mandi ke kuyo, uzibonela ubhuti oromantic. Ngenye imini ke ngoku kwenzeke uba umqungu athi ucela uCanzibe umkhupha for a-romantic date. Hayi nyhani naye uCanzibe angahesitate, angathini, avume. Hayi ke ngoku uCanzibe ubalisela abangani bam, heyi ndizawukhutshwa ntontontoni. Abangani bayancedisa, funeka kuhlangane i-outfit. Kaloku le outfit funeka ibe class, ingabi ratchet, yabo. Ibe classy but ibe sexy, yabo. And ngoku uxelelwe kaloku uCanzibe ngumomncinci wakhe uba, jonga kaloku ntombi, yabo le nto yeni yokufuna uveza amathanga namabele kwidate yokuqala, umfana uthi xa uhleli naye umane umnikeza ii-ideas uba makamane ecinga uba inoba ngaphantsi kwezi ngubo ezogqume yonke le nto inoba kunjani. Suvele ufuna uveza yonke into. Hayi ke nyhani afike umqungu uzolanda uCanzibe for i-date. And then ke ngoku uCanzibe ucele umngani wakhe uba makamshekile nabantwana bakhe. Hayi nyhani kule date uyabona uba kuyahanjwa. Athi umqungu apha endlini, eyishani yazi kunento endiyilibele endlini. Do you mind uba masihambe siyoyilanda na? Athi ke yena ke uCanzibe, hayi no andimind, noko kusekwangoko. Heyi bangene kule estate, ibe ngamajikojiko mntaka, uba kujikwa ngapha kungenwa ngapha, kujikwa ngapha kungenwa ngapha. In a sense that uba ngoku uCanzibe angacaphuka athi ufuna uhamba kanoba uzoqala ngaphi. Xa zingekabikho nezinto ke uba uqomba uzocinga usendele otshomi bakho live location, nokucinga nooBolt nooUber, zingekho ezo zinto ezo. Uba zazikhona zazingekaxhaphaki. Hayi nyhani ke na bangene, umzi mkhulu lo mzi lo, mhle mkhulu lo mzi, klini, yonke into nje ihamba ngomumo. Hayi nyhani ke nobhuti Zulisa uyayikhangela le nto, ukhangela ifayile. Heyi khangele le fayile nayo iyancedisa uCanzibe, uncedisa umqungu le fayile. Hayi jika ifayile
ibe nguCanzibe ifayile ngoku ekhangelwayo. Amunxuze ke bamunxuzane. Hayi ke amfunqule kayomlahlela ekamereni. Yeyi, xa befika ekamereni, hayi ke nyani, ambethe ngezaa zinto athi hamba ntombazana ikhulule ke ngoku idilozi. Ntombazana bayikhulula idilozi. Yazama ngathi usezulu, awuzazi noba ufuna uthi hayi okanye ufuna uthi hayi, ngathi uyimanki. Uyimanki. Hayi, umqungu wamtshona kuye sana. Zange. Yabo xa kuthiwa nifuna ooTiger, nifuna ooMonster in the bedroom, thethwa ngalaa mqungu. Wamvithiza kuneli tyeli wayenantsi wayebhalansa nangedonga, amphefumlele apha. Yho, wamvithiza kunalapho ingathi uCanzibe uyaphelelwa ngamandla. Laa mfana lona wathatha ithanga likaCanzibe, ithanga nesidlele zazihlangene, indlela wayemfolde ngayo. Athi, come on, don't be lazy. Trauma kaCanzibe ukusukela ngoku uba nanamhlanje. Ndithi wamvithiza laa mfana ndikuxelele wade wafeyikha ikholi uCanzibe. Wathi kuthiwa umntana ukhale utshelwe nalilizwi. Uze efake ihili ke phofu. Wathi xa isithi ufake ihili, akusukumeki kwa usukumeka, uyangcingcazela. Akakwazi nothini sana, akakwazi nobhalansa. Waphuma ihili leyo ibambe ngezandla kulaa mfana. Ugqiba kwakhe wambhlokha. 3 years later uyasebenza ke ngoku. Usebenzela nje enye ikhampani eqhelekileyo ethengisayo. Oy, wambona eseza phaa. Wayothi tshophe ethilini. 3 years later. Ananoba wayecinga uba laa mfana uzambambisa ithili na, amvithize futhi na, okanye ntoni, ubalekane. Wangena laa mfana ndikuxelela. Wanantsika, wabaleka ke wabalekela kwenye idepartment enethile. Wasihlalisa phaa. Kanti uzawufika phaa, wafika wathi, molo Canzibe. Wathi, oh, molo Mqungu. Right, usandikhumbula? Wathi, ewe, yini ndiyakhumbula. Athi, oh, nice. Phofu woxuthe iringi ndikuxelela uCanzibe komnye usisapho wayikhalisa wayifaka. Omnye wathi, oh, ndiyabona uba wathathwa nothathwa. Athi uCanzibe, ewe, nditathathwa ke tana. Washiya i-business card yakhe wathi, call me. Wathi, okay, definitely I'll do that. Wathi ndikuxelela egqiba uflathela laa bhuti walithatha wafaka edustbin. Wathi ukubana ndicingi. Oze ndizifake mna kuloo ngxaki futhi. Xa yemcinga nje, ngokumcinga kunanamhlanje, ikhozo livele litshotshozela ngendlela ndikuxelela ngamushi ngayo. Akamfuni nombona umqungu uCanzibe.